Tuni'n a Photoshop zang a hichi dan a, round i chi hiam, circle i chi hiam, logo bawl dan kon gen ding a. Minute sawt lou chik a zoh di ahi a maw. A tam tawp a minute 5, minute 5 leh zoh theih ahi a. Tuna hiai kon close dia. Hiai layer ka na bawlsa khat om a maw, blank layer khat bawl di hi lel maw. Tuna hiai lak a ellipse tool lak a, circle lak a, tuna chia circle drag leh teh circle zou lou hia maw. A circle cha di na deih leh na keyboard a shift mek leh teh hiai kha circle gige di hi mai maw. Chin kon koih dia. Tuna hiai i bawl pen kha kon centralize dia. Hi. Tun text lai di pen kon gelh dia. Khupching. Oops, caps kha. Control T a kailet theih maw. Hiai a font a ka zat kha The Great Wall, The West Gate ei ve. The West Gate. Ha. Hichi khong chi ni maw. Tuna hiai kha i kaisoi ut maw. Control inla na keyboard, sorry, na Control T hi inla select huai zoh Control mek leh teh hiai a. Hichia. Hih theih maw. Hi lele hiai kha hichi dan a kha soi theih ahihna kha, Control mek ding huai zoh Shift leh mek khawm di. Hi leh hiai kha soi ngei nawn lou di maw, na kaih kha tang chetchet di chihna. Hichi khong in hih dia. Hiai lailak vel a hichi in koih dia. Tuna hiai circle a kha text gelh nuam maw. Huchi hi leh kha text tool va la inla, type, hiai a kha a circle va select inla. Maw, na layer circle pen va select ding in. Hiai a kha va click leh teh amah sample logo, sample text hong om ngal maw. Tuna a thu i deih i type dia. A thupi itna i chi dia. A font lian sak dia. A font lian sak na kha na theih bang a Shift Control mek a huai zoh chiang a greater sign mek di hi mai maw. Hiai a font ka zat kha Poppin, Poppin Bold ha. Hichi khong hi henla. Tuna hiai text pen kha, hiai a malam hiam a nunglam hiam na neih sak nop a leh kha, hiai path selection tool, hiai path selection tool lai lai va hover leh teh na mouse hong kikheng maw. Huai kha click inla hi leh na deihna munmun a kai thei di maw. Tuna en kha hichi khong in chi ni maw. Hi tua kha en kha hiai a tung a gelh khin, hiai a nuai lam a leh gelh nuam i hih ziak a kha hiai a i text pen, i text layer pen kha i duplicate di. Duplicate na dia kha Control J hi maw. Tuna hiai a tung a pen kon off dia, hiai nuai pen a, a nuai pen hiai a nuai din kon kai suk dia maw le. Hiai a path selection tool la nawn ding, hiai va hover ding in, hiai a nuai lam a kai suk di hita. Tua kha, hiai hon enable nawn leng. Hiai kha a text dik lou maw le, text hom a sung lam a lut ngai. Huai dia kha, hiai path selection tool va la in, hiai a kha va hover in, i mouse kha a sung lam a kai lut. Maw le sung lam a kai lut a leh hichi a hong om. Tua kha, i en leh teh, hiai a tung a text pen, circle polam a om, hiai text a nuai lam a text pen, a circle sung lam a om hia maw. Huai pen kha hih di dan kha haksa lou. Hiai pai inla, na text la inla, hiai na text pen va select di maw. Hiai a kha character hiai, na mu maw. Hiai kha bang hiam thu nang hiai om kei a leh, hiai view a pai inla, sorry, window a pai inla, hiai character a pai leh teh, hiai dialog box hong kihong di maw. Hiai a kha, sorry. Hiai a kha, hiai a adjustment, layer adjustment maw. Sorry, baseline shift. Hiai kha, hiai tungtawn a kha va kai niam suk thei maw. Hiai kha va click inla, hiai na veilam pang a khin phei leh teh. Awl awl na deih tan a kha, a thu pen va khin di hi mai maw. Hichi khong chi ta ni maw. Tuna, hiai tan zou ta. Tuna a circle pen kha i neu sak dia, a polam a leh khat i gelh dia, a background i pe dia, a text te white sak leh kha i hong nalh di na maw. Tuna hiai na circle pen kha, na layer va select inla, Control T, huai zoh chiah na keyboard a Shift mek inla, kai neu di. Not, sorry, Shift cha lou, Shift leh Alt. Maw, Shift leh Alt hih khawm ding. Hichi khawng a. Enter. Tuna hiai lak hiai kha a sunglam a di hia. Tuna a polam a di khat i bawl nawn dia. Huai di na hiai na circle pen kha i duplicate dia. Control J, duplicate hita maw. Hiai a nuai zaw pen, na layer nuai zaw pen select inlan. Tuna Control T hih nawn inlan, na keyboard a Shift leh Alt mek nawn in, hiai kai lian nawn di. I deih chiahchiah hi lel mai maw. Hichi khawng lele a nal mai di maw. Tuna Enter. Hichi dia. Tuna background color i pe dia maw, hiai pen. Hiai a nuai pen background color i pe dia. Huai di na hiai ellipse tool, path selection tool i va la nawn dia. Hiai fill kha none kichi pen i va select dia, border deih lou i la khe dia maw. Hiai hita. Huchi mah bangin hiai a circle neu pen leh i va hih nawn dia. Background pia in, border deih lou. A rong hong kibang ai ve, a rong dang pe ni maw le. Say, blue khawng pe ni maw le. Tua kha i hih ut kha hiai yellow background teng deih, blue background teng deih lou maw, huaiziak cut khiak ngai. I cut khiak theihna dia bangchi di chih leh, hiai lak a na, hiai vector layer tegel, hiai na circle tegel, na layer tegel a nih in select khawm inlan, Control zang in a select khawm inlan. Huai zoh chiah hiai a layer a pai inlan maw, hiai combine shapes a subtract front shape, hiai pen va click le teh, aman hon cut khia maw. Tua khan cut khia in chin hong dik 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 ta chu. Tuna text tool i la ding a, hiai i text pen kha white i pe phot dia. Huchi mah bangin a nuai lam pen leh, sorry, a nuai lam pen leh white i pe dia. Maw, kha la hiai pen kha a nal zaw om di hita ve aw. Hichi dan hiam maw. Tua kha hih nawn di kha hiai text. Hiai, okay, kholo, hiai leh thu kon kheng zek di aw, thu kibang ei ve. Hiai a nuai lam a dia ka gelh kha, Khupching leh Ngambawm chi nuam ei ve maw. China le. Khupching leh Ngambawm. Tua kha hiai text, hiai purple text pen toh hiai background pen hong kisukha maw. Huaiziak hiai brown background pen kha pen tool zang a va cut khe di maw. Va cut khiak di dan kha kon enlarge dia. Na hiai na circle pen layer va select di. Hiai pen tool la ding. Hiai pen tool la ding. Huai zoh chiah hiai a click le teh hiai a kha subtract front shape chih pen va select di. Tua hiai na zuih khakna munmun te aman hon cut khe di hita maw. Tuna pen tool zat dan na theih kei a leh video dang pen tool zat dan ka bawl a, huai pen va en le teh. Tuna hiai kha na deih chiahchiah a cut khiak di hi mai maw. Tua na cut kha na modify thak ut a leh hiai lak a path selection tool va la inlan. Tua kha, nou ta leh zoom a, i cut dan a dik na hia chihte khong kha et chet di hi mai maw. Tekhinna ding in a, sorry, not path selection tool. Direct selection tool ei zaw ve. Hiai pen kha i deih dandan a kha va bawl hoih di hita mai maw. Hichi khong chi ni maw. Tuna hiai en le teh, na select chiang a kha, na leh na select chiang hiai a cut khiakna teng khong leng dawk neng nung maw. Huaite hihmang na dia kha hiai pai inlan, hiai lak a merge shape components pen va click le teh. Hiai lak a hon dong di, yes chi di. Hileh kha, huchi dan om nawnlou di, aman hoihtak a cut khia hita chihna maw le. Tuna a background di white sang in a, bang hiam khat i pe ding a, hiai lak a pai inlan, solid color i chi dia. Hiai bang leh chu hoih pah mai maw. Color neng chik lai zaw deuh leh bang a chi dia. Hichi no. Oh, i layer kha, hiai a tung a om kha ve. Hiai nuai kai suk ding a. Tuna hiai Khupching kichi pen leh. Hichi na. Pele. Hichia kha zoh hi mai maw. Nou ta leh hiai Khupching pen kha text shadow na piak nop a leh, a text va select in lan, type ah, sorry, layer ah pai in lan, layer style ah hiai lak ah drop shadow. Maw, hiai drop shadow ah kha blend mode ah normal chi in lan, distance ah kha 6, okay, spread, size leh 0 i chi dia. Hiai kha solid color, hiai pen kha hih niam zek dia. Transparency om nang in a maw, opacity om nang. Hiai na mu ve leh maw neng chik. A nalh ve leh maw, hichia kha opacity om a leh. Hichia kha round circle, I mean round logo bawl hi mai maw. Haksa hel lou. Nang leh ki practice theih ding a. Hiai ka Photoshop file kha, hiai description nuai ah, na kizil nang in a, a Photoshop file leh download theih ding a ka koih di. Ka kipak e.